Isabirye. Anji baba. Niwe yetwaziika aba oli Isabirye wundi? Ani nze Isabirye mwene gwe mwaziika kyonekera ti ni Isabirye. Eh? Ti ni Isabirye gwe mwaziika. Twaziika omuntu wano nga niiwe nga wafa. Beba balimba ti ninze. Oba oli muzimu tukobere. Nze ndi muntu tiri muzimu baba. Ki ekiraga nga oli muntu? Maiti baleeta nga yazimba eti nga yena yena yatiipuluka wakati bwe bamutuusa eno eka baja okumutuusa bamutaine mu kapera nga niwo oba wakumutegera nga tokola ki totegeera. Awo twasigala nga tulira omwana era nga nze mbaye ndintwalira omwana wange omwezi mulamba nga tuli kulira kulumbe twavaayo twaira nibuna okumubona mbaye ndi ghano kunkyo. Mwamuziika? Twamuziika. Twatuuka twaziika, twaghayo emigaire gyaife twaira. N'enziiko mwawaayo? Twaghayo. N'emere ab'ekyalo baaleeta? Baaleeta emere ku kyalo okwo. Ekole mulumbe? Ekole mulumbe. Era abantu baagirya? Abantu baalya bulungi inho. Kumbe lwesabirye nga lwasula abantu. Lwasitula. Tusuubuza amakaava g'amasimu aga smartphone ebika byona byona oli eyononiza kaava togifuna oba ogenda mu woloseero oba ogenda mu kalala kalala amakaava galiwo mu bungi twayuye mu bungi twira ku side ya screen guard tulina ebika bya screen guard bingi ino oyenda kika kya screen guard oyenda screen guard yankolaki screen guard iri wano mu kalala kalala mu bungi liriwo mu bungi tusangibwa mu kibuga kyeiganga ku luguudo olujja ekaliro ng'okalituuka ku mukoko. Omulungi bambi ali kutubona embeera ekaali ya kiyongobero kikangabwa byewuunisa byereere eno ku kyalo eky'e Matovu mu disitulikiti ey'Obugweri nga eriyo omwami eyafa myezi nga mukaaga einhuma era nga abooluganda baaja mu bitundu eby'ekibuga baatulayo omulambo baaguleeta eno ebugweri baaguziika era nga emikolo gyayo nagy'okuziika bambi gyakolebwa bulungi era nga omwami ono nakolebwa okuba nga yafa wabula olunaku lwaleero kibakanze abooluganda babe batyaime ghano bagira okuba bati nga omuntu ye baaziika emyezi ng'omukaaga nga n'amagombe gali eka bwete gali eyo bajja baalimaku ng'azuukiire aidye wuuno wano ali ghano so tutwidie omuntu eyafa ye twamala okuwerekera abantu baalya emityere lwaki aize ku nsi Isabirye niwe yetwaziika aba oli Isabirye wundi? Ani nze Isabirye mwene gwe mwaziika kyonekera ti ni Isabirye. Eh? Ti ni Isabirye gwe mwaziika. Twaziika omuntu wano nga niiwe nga wafa. Beba balimba ti ninze. Oba oli muzimu tukobere. Nze ndi muntu tiri muzimu baba. Ki ekiraga nga oli muntu? Engalo dhona edhange, enkumu dhona edhange, ebigere byolina ni byeni. Fe tube tulowooza nti obanga magombe otukobereku ebiri eyo. Magombe tidiyo kale ejamu eteera ezira atali gyayo buli omu wakola ki? Aye nga nkaali kutuuka mu ngiri edho dhikoba nti nja ki nja magombe. So nga tukaali kuja mu maiso ago n'amawulire agaligho kyova obona ekyalo kikungaine baidhi baakuziika. Baidhi nga baakuziika. Nze tiziikibwanga baba, ndi mulamu. Oli mulamu? Ng'oli kwesika ng'ow'emizimu. Ee! Isabirye. Wangi baba. Niiwe? Ninze mwene baba. Kale bambi tukaali eno tuli Bugweri, ono naatuleese wano. Nze wano. Era nga kikolebwa okuba nti yafa amyezi mukaaga era bamuziika. Koja wange musoni koja saidi ono koji ono mama na sabu ono mama tondo ono muganda wange Asirafu ono muganda wange Safi ono mama wange wone era mwana naze na simu ntotola abantu oli kubategeera abatuuze bona bona bantu bange. Okay. Kale so tukobere ku mpola mpola. Ova eno ebugweri mu ibanga ki biseera ki ova eno nokuba tojja ekibuga? Gwere eno omwezi gwali gwa musanvu nga isatu omwaka oguwaire. So tukoye emboozi ki ekyakutula kuno okujja eyo? Anti era naja olw'embeera nga bw'oidhi embeera, omuntu otuuka mu mbeera nga oli kuginoonia akoba ah, wano biri kuntaganyamuuku, kanesikemuuku ku wendidhikuuku okw'awandi. Eno gundi ndidhiyo ku Kiboga, mbe ndi ndidhiyo ku Kampala ekibuga nkiidhi, ensi yonayona kwegamba okwetoloola. Waja Kiboga? Eh, Waja kukola ki? Naja Kampala eyo kale. So mu kutuuka e Kampala, Kampala mu biseera bino eby'okulonda ni mwenumukiiremu olw'embeera ebairemu ey'amagye ga pulezidenti nga gali kufuumula bufuumula omwo ki abantu bubi inho. Nakobaku nze bbe nze tijiire mu kigaali kino kyakutuyola buyole tukungane zeena bantwale nje mwe naabonere bweyo nga So, ova waja waja ekibuga? Naja ekiboga eyo. Wali okolayo ki? Kiboga eyo mu kujayo era emirimo gyayo ni gino era gy'obona mu ngalo, gya kupambana, kulima, kugema mpasa, kukola ki. So, ah. Anti tuli kutya nti ab'ekibuga mbu baita abantu, abantu bamala bairamu baatambula. So, tusobola okutya nti bakoze emizi yaibwe ere osobola okwiraku okuwanuka yo ojja kumala obule. Tikisoboka, nze tiri mulogi. Otukakasa oti ota obule? Ah, tikisoboka. Kuluno ntegeera era kuluno ntegeire buli kimu. Okay. So, N'ekinaaba nga kyeyongera ku mu maiso oswika ku nsonga oti ni. Tuwafunaku ku ekikobebwa nti mbu baabaita baabaita ekibuga eyo mwali basatu mbu baabaita ekibuga era baabaziika eyo ku mukyali mu igwanika era nga aba famire babakobera ati Isabirye baamwita baida bakutoolera eyo ng'oli mufu era baakola emikolo Abami atukobeire kubaja n'enkoko betolooza amagumba oba ekina baali batebeeza nti mwewali then baida bakutoolayo bakuleeta eno baida bakuziika bakutwa bakuziika kawete ebyo ebyokufwakwo ebyokugemebwa tiwagemebwako. Nze tigemebwangaku baaba kuba ni musaadha mukozi. Okay. Nebeezaawo mu buli ngeri yonayona buti ekingemesa nti bankube nga ki. Okay. So obeere ng'omuntu yena yena tofunaku ku mbeera etali ya bulido eraga nti oba oli awo eriyo ebyakukolebwaku ku eruuyi eno waimwe nga nga bakaba tiwafa. Nga nzira kyentegeera ku waire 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 nti oba mpulize ku ki nga ni guno omwaka mbaire ndi kubala nti gwo kaali mumpi ku biseera bye naakamala. Ebulayo nga bwa myezi ebiri mpunzika omwaka nga ndibala nongerenaku ekitundu eky'omwaka guno oba ndidha nga giweza ebiri oba mulala ekitundu. It is okay, tewazira buzibu. Wali nga tologootanaku ku bya kukuziikaziika bintu bya bafubafu ebyo ng'oli eyo. Nkiroose duziduzi buno nga ndidha nga tulina omuvubuka gwe tugemye nga tuli awo ng'abantu bali kumukuba bali kukuba inho nga bakungaine bali kuba nga aye nze nemereiregho nga tiri kuba ole yaidha bwidhe n'embago yamusikisa embago nga atyaime nga bwe ntyaime nti yagalamiire ati yamukutulaku ki omutwe yaafa. Nkiroose duzi lunaku lupya nga leero tyakiizeemu. Ki ekyakuwaliriza okwira waka? Nga ndi kwira eno mutima kulowooza inho kunze aye okuva bwe nava eyo mu butuufu nzira kuwala kanamba. Mu butuufu ebiseera bino byona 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 mu butuufu mba ntya nga ndi muntu nemba eno omubuni omwaka nga nzira kuwala ki namba omutima gunuma inho omeneko ki. Ye mpira ati oba beene bakirowooza batya eno gyendi nga tetuliwulizaganya nti ndiyo nga bwe nabalekayo. Era zeena naabaayo ntya nga nkakasa nti emyaka gyonagyona gwe ndi kumalirizaku ndimpe kweta ebiseera ebindi nti baliyo. Era nga benalekayo bendyagana. Tukobere olugendo olwo lubeera lutya mu kwira? Olugendo olwo watambwire otya? Eno ng'otuuse eno watuukiire wa? Mu kuva ere, yes, nasimbulira Kiboga ere okwidha eno nti. So mu kwidha nti lwe nasimbula olugendo luno ndutambulire wonawona enaku dhibaire ina. Nasimbula ere Kiboga betayo Misago. Naida nkekanze mbete kakenze. Tujja mu maiso. Naida nasula e Mutuba. Olwaba lulala bwaja kunkyo nava e Mutuba awo naninawo emotoka. Nali muno obusente bwange obutontono. Naida direct ekiboga mu tawuni. Awo nasiibawo bwawungeera. Nagininaku naida namalayo erwamata naida nakola ki? Naasula agho. Edho dhaaba enaku ibiri bwe bukya naatambula naaluleeta naaluleeta okuva e Kiboga naalusuula e Kakiri. Kakiri awo ninamu era obusentesente bwange butontono naaluniina naingira ekibuga. So mu kwingira ekibuga nakibala okukisulamu nga tikinkolere ku lw'embeera gye nakirumukamu ate kaindiremu nti ndi kwira Busoga nsooke nsule ku muno leero enkyo nkeere. Bwe naabona nga tikisoboka nabeeremu n'obusente bwange era nga tibummala tibummazisaawo kale kiri awo aye nga buntuusaawa eighanga nabeeremu n'omutwalo gwange mulala dhitya. Okay. Ibiri. Otuuka Nagema Iganga. emotoka ya Kasanvu paka Idinda. Idinda awo natuuseewo obwire dhaabaire esaawa dhitya? Itaanu. Itaanu era naafuna etakisi yanswire Iganga awo nsuze ku Grand ku meeza awo nga ntyaime agho. Eh. Niwe bwonki- Oli niwe kubona- bwonkyereire ku kwekumi n'endala kunze ngira eya Awo otambula bula bigere? n'abange njiidi leka ngeme eno. No bwe ndidye bwe nkaire ku ikumi na ndala awo ndijiire okuba nti saawa ibiri nga ndi dudi awo nsookeire wa mukoirume wange ayawasa mwani naze ono mwene ono Wamala ku supu? wentuukiire. Yes, kasupu era tikayinza kubulawo. Takwekanze? Yeena aneekanze era n'iba yaneekanga, iba n'asoose okumumanya yaneekanga ng'ali mu kiigo. Naamweta ko nze muko, yanengeza ati yeirayo. Naamweta ko nze muko, ninze mukoirume waani Isaabirye. Yanengeza ati, ati niiwe ani? Niiwe muko Isaabirye. Kandide naira eno bwendize eno ii, tali kwida nalengezaayo ngaigaire wakaija ali waigulu ali kunengerera namukoba nti muko ida waliwo obuzibu ati muko muna mbaire ndikutyamuku aye obangawa Mwana nazakoze eki ye kale abairemu obugonvugonvu obulwairwaire bweyasuzeemu nabwo ng'akaali mu buliri nga n'endoolo oba ndowooza edimutolere omu mukaira nga bwedi endoolo ey'okunkyo nga ye tali kutuwulira eno kale ku luya niweingiriire nga tali kuntereera bulungi awo kuliya Yaingira supiidi ya yetaani ono yaabaaku n'akantu kamwibiireku omwo. Wandibaire ng'okunsanukira okuseka. Aidhe bwidhe yangwaku bwa bugwa ati, Iye nakutandiika kulira maziga geene agema mugeme naamwikaikaniaku nze baaba kola ki? Niiba yaidha agho twamugemaku twamukoba owaaye sirika ki ghaligho obuzibu beene nga balina kye baidye bakaali kukinkobera. Bamaze baakukobera weene agho oba tobitegeire era? Mwanhinaze yaaningiza mu nhumba yaaba yantandikiraku ku sitole dhe ti ati mwanhinaze baatubikira nti waffe era baidha eyo baanuna omulambo baaguleeta twakuziika nti niiwe aye ife titwalinga ku mulambo titugwidhi. Era na lwaleero tuloota ng'oliyo nga toziikibwanga. Era tubyogeraku wano buliidho buliidho aye bubaire buli agho wona tuli kola kye tuli kubona. Tubaire tituli kwikiriza era nga twikiriza n'okulira tiri kwikiriza. Bw'asangwire amaziga akimbuziiza okutuusa okuva we tuviire ere paka kutuuka wano nga tali kwikiriza ni kupiki nti ninze ani mwanhina nga ali kukibona nga be nandibaamu ekintu ekindi aye nga ninze mwene. So ate okwidha ghano embeera eba etya bw'otuuse wano? Bwe tutuuse wano era tutyo bwe twidhye ku pikipiki okutuuka ghano mukaire wange yaatulengera okwalibaire ng'okutusanukira nti aba banange oba tusangaire oba akazira ako ii, nga abwine kuba be ku baine agwire bwa mu maziga yabutaabuta yalumuka ere yalumuka ere oti ali kwidha ye tuli oti ali kubinga piki oti se ali kubinga gye tuli atugeme yaire einhuma Ng'ali kutya muzimu. yazunga yazunga yanoonia ebidomolo yakola ki nga tali kutegerekeka n'okwidha n'amaadhi mu kamwa yanfuwaku aye yangwaku ati "Eh, Namugemako nze maama kola ki keikana sirika ate kairi bwetuba twebweine ki buzibu ki maama ebyo mbiwulire kwaye ikeikana. Okay. So ngaibwe Nze ndi mulamu. Kikukanze okutuka ghano ng'abantu baidhi nga baakuziika. Kyekinkangiire bantu kukungaana. Kuba n'amagombe gali yeka Kuba tyandika Kaisa. Aye nkakaisa olw'abantu ekyalo kyona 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 kidi nga nze nafa nakola ki era banziika aye nga ate ndiyo mulamu nze Tobule. ebyokufa tibiidi. Tuli kutya nti osobola Ate okayobula. ngambulira ki baba ngambulira ki ndina omusango ndina buzibu nti oba ndi mwibi nti oba ndi kubula kuba nange ndi muzimu ndidye kuba kyekinga kumagombe najja okakasa nti nga niwe nga osozeewo oku twabona mwene niwe tusobola okuwona kutyo nga ewasize ozirawo ate kisoboka baba nze ndiwo ninze mwene wemba ndize yabange ni bino byona mbe tibisuubira nti ni munsi ndibituukaku nti okuwumulisa bati Eh. ekitegeera so kembibwoine kuti so, so tina isanu lyange nti bamulisenga mu mbeera oti ndino diti okay no mm. kale bambi tuyanziza tukaali eno ah, tukajja amaiso n'okwogera ku n'abantu ab'endawulo ah, ku mawulire ag'omwami ono akuba okuba nga yafa nga yafiira mu bitundu ebye ey'ekibuga ab'enganda baaja baatulayo omulambo baakola n'emikolo egy'obuwangwa baaja baamuziika era nga n'amagombe gali mu bitundu eby'ekawete ah, era mu ngaalu eyo ag'omwami ono amagombe ge gali eyo so tutwidi oba ojatambula ku kyalo nga n'amagombe gali eyo tutwidi ojakola otya twabitusobaire buti tikinemesa kutambula ku kyalo kyange ng'omuntu kuba nze ndi muntu nze tifwanga. Buti ate duwa enda okusabira abafu oba naye nanga okusabira ku duwa onakola otya? Okunsabira eh. nga ndi mulamu nti ah, ah, eriyo ole yetwidi yafa hmm. Hmm. muli mukisiba lwakusomera duwa basoma alifatiha oyo muntu waibwe ameina tujagasasa alifatiha etegeeza nti Katonda akusonyiwa ebibyo ebyakusobaku mm. akuwa ekiwumulo ekirungi oba oli awo nijjana hmm? akugaziikise kabuliyo era baseeka basomanga nalifatiha abafamire bairamu ati amiina ali kyene ekyo Katonda tuyambe kyene ekyo tobona mm, ekibe kijje Baidi oli mukabuli mm. Onakola otya hmm? Okubaawo ndakubaawo tujja kwira mu kaguli kabube mu bubi butya tiira mu kaguli kuba nze tujanga ku mukaguli ate teri wakuja mu kaguli nkidi nti muntu ku muntu wakujamu ki aye nze teri wakujamu ki kodi nga Katonda mwene anaaba nti saabiri aidamu ki aye nga te Katonda Kairi ki ekintwala mu kabuli? Eh, so kisale kinatukolera kujja obone ku mwino ali eka wetu. Mana temwidi nze oyo. Ah, ah, tojja kulambula ku magombe go. Tegange. Kale tweyanziza bambi. Oyo baziika muntu waibwe mu ngeri yaibwe oba bwali bukolomooni bwaibwe nze ebyo tibitegeera. Bafafaagana n'omuntu waibwe. Nze isaabiri owaibwe mwene ndiwo. Eh, saabiri. Eh. Nze ndiwo tiziikibwanga era batabanawo nti oba bukyaire ye sibukya nakuba nti aa bulido bulido tuli wala kanje kwiga nga amale mwena kuimeka nti aa ate kairi yakoze eki okay. yeizeeyo betini bwekiba aye nga nze ndiwo eh. mm. DRC dyolisigira owefa busedo mbikado ah, tukaali eno mudisi y'ebugweri ku mboozi ah, ey'omuvubuka eyazuukiire ono yaziikibwa myezi nga mukaaga einuma n'amagombe gali gali eno baakuma olumbe ah, era nga nije buviireku mu kisiibo aba famire batyama bakayi tusomere isaabirye duwa era bambi basoma duwa bamusomera alifatika alifatika nga basaba Katonda omwoyo gwaguwa ekiwumulo ekyemirembe aye kibabuuseeku bagira okuba bati nga babona omuntu ye baziika nga bambi azuukiira ali kubonebwaku era nga aise waka ali wano omwami ono naaba akakiiko ka LC1 era yali musaala ino mu lumbe luno muzeeyi olumbe lwalulimu olumbe nalulimu nze Maulana Dauda Kabuuti akola okakiiko kano ate nga ndi mutaka w'ekyalo kino. Olumbe nalulimu? Nalulimu mu bujjuvu. Nga muwerekera omuntu? Era twajja twamuwerekera, bwe twamala okuwerekera twasomawo ni kaduwa ah, twatugabula twalya twayira. So nga tukali kujja eyo eh. imwe nga imwe abakulembeze amawulire gaisaabirye mwagafuna batya? Twali tuli agho omutaka waife yaidha yatubikira nga abakulembeze nga bwafiiriirwa omwana bamwitiire Kiboga. Twena twekunga ghano twakola omulimo gwaife gwe tukola nga ab'ekyalo twerondamu abaajayo okuziika. Era bwe twatuuka twaziika twaghayo emigaire gyaife twaira. N'enziiko mwawaayo? Twaghayo. N'emere ab'ekyalo baaleeta? Baaleeta emere ku kyalo okwo. Ekole mulumbe? Ekole mulumbe. Era abantu baagirya? Abantu baalya bulungi inho. Kumbe lwesabirye nga lwasula abantu. Lwasitula. Eriyo n'emotoka yava kuno? Twajja na mapikipiki. Mwamuwa ekitiibwa, olumbe lumwe aluwa ekitiibwa. Eh, twajja mu kika kyali kya Baisemaganda, twatuuka Abaisemaganda baliwo bangi. Nazaala n'omufu waimwe. Nazaala omufu yali na mukwano gwange okutuuka nga mwewumirira ati nize nzaala omufu ono. Aye lwaleero twafuna ekyekango oba kyekango oba eno fotokopi ya Isabirye tutwidi kubanga batukoba ti ekiboga omuntu afa bamulimya bakola ki bakola ki oba bamukoye bamutwikiza batukoze bulungi kikidda kuba kyekango bwekiraba nga ninankani oligino mwene. So waliwo okutya nti gwandiba nga muzimu nga ab'ekibuga bakoze ebintu byaibwe ebya wongowongo bamwiza bamala kontrakita yaabwe bamutwikiza nga basooka batuwa photocopy saawa eno n'origino ndowooza. Kuba mbwene engalo nga kituufu abaire ali maino. Abaire ali maino. Endowooza ere yali photocopy era nono n'origino bamutwikiriza. Kati ekyalo mujakwa mutya? Ekyalo okuba n'abantu ababiri. Ekyalo photocopy twagiziika. Buti ole waani? Ono waba ni Isabirye owaghano omutuufu ow'ekyalo. Buti ole. Ole ole ti Isabirye ere yali photocopy. Buti mujakola mutya? Kigaba kyakola kyona kyona. Azira ku bantu be yazo. Ate photocopy ebako omuntu. Eka muja kuba nabo batyo. Muzeeyi, so muja muja kubaleka bijiire awo. Bijja kujiira awo. Buti duwe edh'abafu dhe basomeranga ono Isabirye dhija kuja mu maiso. Isabirye tya dona kubanga duwa tetegeeza ku muntu yenka afiire, duwetegeeza buli kuga muntu mirembe, era twamuga emirembe era nejo gimutoireyo era gimwiziiza. Okay. Ng'ekyalo kyo kiba kibangawo okuku. Ekyalo kino incidence eno eyinza okuba nga yakubiri, galiwo n'omwaka gwona gwe twafiirwaku omuntu bamutuleetera basooka bamuziika eruuyi. Aye twajja okuba nga ife beene kale nife nize ali baba w'omwana oyo. Era twajja twamutwala aye twamwiza ghano twamuziika. Eno incidence yakubiri ey'okuziikula abantu ng'abo. Ng'ab'ekyalo temuli mu kutya? Kiba kutya. Abantu bali kujja kutya kutambula bwire ati Isabirye oyo tibali kuta tibajja atandika kumutya bamubona kubalumuka. Be tatiibwe kubanga enkobi yali yali photocopy. Gano original tatiisibwa. Nga imwe abantu abakulu mikolo kyegikolebwa omuntu nga baali bamuziise wabula yaboneka. Mu byobuwangwa omuntu oyo nga tumulizeeku amaziga tumufugaku amaadhi. Tumala okumufugaku amaadhi bwe tweta twalya naye ekiiwulo, tusobola kulya naye ekiiwulo nga tusobola kukola mikolo egyo. Maadhi ga gategeeza ki? Amaadhi ago gawa omuntu obwibuka. Ono bamufuyeeku? Bajja kumufuugaku. Tulye naye. Kika waba tebamufuyeeku talya mere? Talya mere niife ghalala abakali mu bafu. Buti nze tuli kubanga naye awo. Nze timufuyeeku maadhi. Tijja kuba na mufu. Iwe obaire ku mulimu gwo. Mutalunsuulamu. Iwe obaire ku mulimu baano ife beeneye. Nimukoba muti nwesa. Nipo atuvunanwaku. Okay. Kale bambi tweyanziza ndi Yazidi olisigira tukali mu bitundu eby'ebugweri amawulire ga byewuniso. Bino bino biriwo okubaawo omuntu eyafa akoba okuba nti yafa abafamire bamulingira nga n'oyo bayita omulambo baalira baja baazika n'amagombe ekibungo eky'eitaka kikaali okwo. Wayiwayi tweyanziza okwidha kwaimwe era mutubenga kumpi era twidha kusigala nga tukolagana n'imwe kubanga tuba n'ebizibu bingi aye nga zira lutuukirira okubigheereza ku mpewo aye olwaleero mutulaze omutima omulungi. Twidha kuba ghalala n'imwe okumpi. Kale zaaba taabu. Tweyanziza muzeeyi. Eh. Kale twala twidha kuja tubakyalirengaku. Ya, tweyanziza. Kale ssebo. Mm. Eno Wayi Wayi Media yaida yaida kulema subscribe likinga sharing eno Wayi Wayi Media yaida yaida kulema sub.